Ahakoa te tokopae o ngā Māori kei Tūranganui-ā-Kiwa e noho ana, kotahi anake te kura kaupapa Māori o te rohe e whakatutuki ana i ngā hiahia o ngā tauira o te rohe ki te ako i te reo Māori me ōna tikanga tuku iho. Heoi, tērā pea, mā te kura kaupapa o Te Waiū ki Ngāti Porou e tū ana ki roto o Ruatōria, ka rerekē ai tērā āhuatanga. Anei ngā whakamārama a Irena Smith. Koinei te mahi a ngā tamariki o Te Waiū ki Te Poho o Rāwiri i a Ata. A ma te rākau hoki ia e whakaako. Koira te tino kaupapa o te he whakaako i a ia ki ngā te ihi rangaranga o te o te reo, ki te māngeangea o te whakaaro. Nō te tīmatanga o tēnei tau ka tuwhera te kura nei i raro i ngā parirau o Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū ki Ruatōria. I whakatūhia i runga i te whakaaro i ngā moemoeā o ngā mātua i ngā tau kua pahuri ake nei ki tēnei moka o te o te piriti, o te awa, ki roto hoki o Kaitī. 10 kiromita te tawhiti ki te kura kaupapa anake o Tūranga. Nā reira kei te harikoa ngā whānau o Kaitī ki te kura kaupapa hou. 18 ngā tamariki kei ngā kōhanga reo pēnei e tatari ana kia tīmata ki te kura kaupapa ki Te Poho Rāwiri. I tēnei wā, 35 ngā tamariki, ā, nā runga i te āhuatanga o ngā rūma, ā, ki te 40 pea te nui o ngā tamariki, engari ko tā mātou, ka haere tonu, pēnā kai te hiahia te tamaiti ki te uru mai, ā, koira, ka noho ki runga i te āhuatanga o ngā whānau, ā, ka kuhu mai. I tēnei wiki kei te kapi ngā kuaha o tētahi kura kaupapa kei roto o Ngāti Porou. Ahakoa te aroha ki tērā mahi, e koa ana te ngākau, kua tū he kura hou mō ērā tamariki. Ngā whakamoemiti, ngā whakawhetai, ngā manaakitanga ki runga i te whānau o Waipiro. Engari, ā, ai, waimarie mātou, kua tū, mate atu he tētē kura, ara mai he tētē kura. Ana, ko ngā tamariki tonu o, o Waipiro kei tēnei kura. Kāore e tino mōhio āhea rātou ka tū motuhake ai, engari nā te pakari o te haere me te kaha tautoko o ngā whānau ka ea ngā tūmanako, me te wawata e kore pea e tawhiti rawa te wā e tutuki ai. Irana Smith, Te Karere.